Sunda versus English Part 2. Check it out. A divorced woman who have one child. Wanita yang sudah bercerai mempunyai satu anak. Rangda. Janda, muda, janda, tua, janda, manja, hobi, belanja. Anjir, ini tadi salah sih. Itu balik. He come suddenly. Dia datang tiba-tiba. Torojo. Cucu deh. Ginger mixed with coconut sugar extraction. Jahe dicampur santan dan gula. Bandrek. Everything's gonna be okay. Semua akan baik-baik saja. Kalem weh. Tur marriage cone sehaped rice. Nasib kunyit berbentuk kerucut. Joneng sangu koneng. Breed from bambu. Jembatan dari bambu. Cukang. Run very fast. Berlari dengan cepat. Berbet. Fruit with sauce, brown sugar, and chili. Buah dengan saus gula dan cabai. Rujak. Rujak cuka. Do not talk too much. Jangan banyak bicara. Jep. Okay. A woman who have hilarious body like a spine glitter. Seorang wanita yang mempunyai body aduhai seperti gitar Spanyol. Bahenol. A former loping realition sehip. Mantan hubungan cinta. Popotongan, pepegatan. Sudahlah. I don't really know. Aku sungguh tidak tahu. Nyau. Position between stand and sit. Posisi antara berdiri dan duduk. Cingogo. Banyak utang. Chicken with grated coconut. Ayam dengan kelapa parut. Surundeng. Crispy sticky fried rice. Nasi kering yang digoreng. Ranginang. I want to sleep. Saya pengen tidur. Jadah gila gitu. Tunduh. Like to follow some one. Suka mengikuti seseorang. Ngintil. Sticky rice with grated coconut.
Nasi ketan dengan parutan kelapa. Ulen. Are you crazy? Apa kamu gila? Boedan. Grated cassava with oncom and chili in it. Singkong parut dengan oncom dan cabai di dalamnya. Combro. Fried chicken that is used as a wedding ceremony. Ayam goreng yang digunakan di acara pernikahan. Bakaka. Eat that shit. Makan tuh derita. Changwan. Changwan. Hit repeatedly. Pukul bertubi-tubi. Prak-pak. Press yung coconut. Kelapa muda segar. Dewegan. People who always annoy another people. Seseorang yang selalu mengganggu orang lain. Si kehead. I fell on the slippery floor. Saya terjatuh di lantai yang licin. Di Soledad. So, look me in the eyes. Tatap mata saya. Dele. What's wrong with you? Kamu ini gimana sih? Aisyah. You can be quiet. Kamu bisa diam? Ngajedog. Go up to the tree. Naik ke atas pohon. Teterekelan. Something can radiate a sparkling light. Sesuatu yang memancarkan sinar gemerlap. Buricak burinong. Spicy water with noodle crackers. Kerupuk mie dan air yang pedas. Seblak. Magic mushroom. Jamur ajaib. Supa. My chin crashing into something. Gitu ya. Dagu saya menabrak sesuatu. Ticatrok. Fishing eels in the field. Mancing belut di sawah. Ngurek. Cassava with banana and coconut milk. Singkong dengan pisang dan santan kelapa. Kolak. Mixed vegetables with peanut sauce.
sayuran lengkap dengan saus kacang. Lotek. Whatever you say. Terserah apa katamu. Karep. When I walk, my legs suddenly dislocated. Ketika berjalan, tiba-tiba kaki saya terkilir. Dijalik ke. Man or woman who has an ugly face. Seseorang dengan muka yang jelek. Goreng patut. Mix vegetable with grated coconut. Sayuran dengan kelapa parut. Urap. A type of people who have a long chin. Ubur-ubur. Seseorang yang mempunyai dagu panjang. Cameh. Please wait, I'm heading there. Tunggu, sekarang saya menuju ke sana. Dagoan. Lying helpless, doing nothing. Terbaring tidak berdaya. Odan. Ngagojod. Why you do that? Mengapa kamu melakukan itu? Kacida. Casapa with brown sugar and coconut grater. Singkong dengan gula Jawa dan parudan kelapa. Colenak dicocol enak. Guys, I get close with a black truck. Saya dekat truk hitam. Abdi cak ke truk hidung. Ajik, jebakan ieu mah sia. Kumaha, bahasa Sunda gampang kan? Hatur nuhun sadayana, tong follow subscribe. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Sampurasun. Berdiri dan duduk. Suara saya tak? Budak. Chicken with grated. Nah, anjing motor. Ginger with coconut. Apa? I don't really know. Really. Aduh, ini nama saudara. Hilarious body spine glitter. Like Anjing. Like. mixed vegetables with otak. Saya pengen tidur. Parut kelapa. Aya motor. Can radiate. Mecin seeda. Close. Anjing, I get close. Sesuatu. Jadah.